Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julai 3 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Háji Ruz Kamaloré kotól goijjé dé mamela híyanor asami ókkol Kemp 8 asé dé CIC ofisot sabi sára góli farer dé neeli farer. Endilla ekkán hálot óigiyoi. E CIC ofisor mazé asanor sáte góli fare dé ekkuni manúic ín óilde Afsar, Amin, Forid, Ruman, Abu Taher. E nam hoiyé dé manúic ún CIC ofisor mazé asanor sáte zai fare, dai fare. Ihá tokke e CIC ofisor mazé advisor hísafe ham gorédde asé. Ótolla bóli Háji Ruz Kamaloré kotól goijjé dé e katel ókkol rifuzir kemor mazé dóra háite becá beci muckil asé bóli monca ókkol zahér goijjé dé híyan zana giyé. Háji sáfor femilir torfóttu zaré zaré asami banail, e asami ókkol asanor sáte rifuzir kemor mazé lorasora gorí farer. Ihá tokke CIC ofisot zaiyóre foijjonto ham gorí farer. Uggwá manúic zibar nam Nur Hakim, Kemp 14 Blok A2 mazé táke. Ei fuaite ehón rifuzir kemor mazé góliyóre honó ekkán kún hárafa goríballai mouka tuwar bóli rifuzi ókkole hoiyé dé hé mutabek zana giyé. Ei Nur Hakim hoó dé fuaite bordar elakattu iyaba ókkol Bangladecor mazé gola ar kemor bútore kún hárafa gora e dóronor ham ókkol goré bóli rifot fa giyé dé hé mutabek zana giyé. Ar e Nur Hakim hoó dé fuaiba Arusur mastor Ayubor baina bóli hoó dé héndilla zana giyé. Ehón Kemp 14 Blok A2 zaga yíanor mazé e fuaiba aiccé. Ar íte hórkot ókkol gorér ze honó ekkán mamela góthaiballai. Ótolla Kemp 14 mazé asé dé rifuzi ókkole becá beci ferecani gorér. Militeri hókumote Mongdu, Busidong, Rasidong ei elaka inor mazé fighter jet loiyóre zobordostir sáte hámla wagera gorér. Ei hámla íbar mazé becá beci Mog ókkol moijjé dé yíanor urombo hóbor aileyó aijjó foijjonto hákikot hóbor zani no fari. Yar baade goto giyé dé macot 29 tarikot ARSA, yar baade Ruáingar oinno oinno hátiyaror dhai ókkole yó ei Mogor uore hámla goijjé dé endilla tará dabi zanar. E Mog bagir torfóttun hoiyé dé, e Bangladecot hátiyar dóijje dé atonkobadi dhai ókkole yó añáráre marer, ar militeri yó añáráre hámla gorér bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun Ruáingar uore yó elzam lagaiyé. Militeri hókumote uottú bumbari goríyore túra Mog bagire ferecani gorí faribó dé endilla hálot asé dé. Lekin zobinor larái gorí no fare, totodin foijjonto e Arkan raijjo hoó dé zaga yían Mog bagir hátor mazé tákibar asé. Aijjar hotá eddúr, eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum.